Hanya karena berbeda, menjadi.
kamu terus dengan saya, kamu pasti kangen. Ya, saya juga. Hidup itu berat. Kamu gak akan kuat. Biar aku saja. Katanya, kamu punya pacar baru. Lebih cantik. Lebih kaya. Tapi percaya. Mereka tertawa karena melihat.
Menjadi pemimpin bukanlah dengan kecerdasannya, tapi karena kemampuan disukai banyak orang. Semakin kamu disukai banyak orang, semakin banyak orang yang menyukaimu dan memujamu, maka kamu akan menjadi pemimpin. Penduduk akan memujamu bisa-bisa. Tak peduli kamu salah atau benar. Yang penting, kamu tetap disukai banyak orang. Kamu boleh bohong atau ngipul sesukamu. Yang penting, orang tetap percaya kamu. Dan orang tetap menyukai kamu. Dan kamu punya bakat besar seperti itu. Orang menertawaimu, tapi sesungguhnya mereka menyukaimu. Orang seperti kamulah yang dibutuhkan partai. Lalu, saya dari mereka menjadi necis seperti ini. Didaftarkan ikut pilkada, padahal saya nggak tahu apa itu pilkada, apa beda pilkada dan PKB. Tapi ada yang bilang, pilkada itu boleh coba-coba buat anak, kalau PKB nggak boleh coba-coba buat anak. Makanya banyak anak pejabat dan pemimpin yang coba-coba ikut pilkada. Saya nggak tahu kenapa mereka menyalurkan saya ikut pilkada, padahal ijazah pun saya tak punya. Tapi mereka bilang, tenang saja, ijazah bisa dipalsukan. Jangankan ijazah, kebenaran pun bisa dipalsukan. Dan lebih sialnya lagi, saya menang pilkada. Barangkali zaman sudah gila. Mereka memilih saya karena saya dianggap bisa menghibur mereka. Saya dianggap sebagai orang paling lucu yang bisa membuat hidup mereka bahagia. Selama saya menjadi badut, saya tak pernah membuat orang tertawa. Tapi saat saya menjadi pemimpin, berkali-kali saya membuat orang tertawa. Makanya saya merasa begitu sialnya nasib saya. Hidup pemimpin kita! Hidup pemimpin kita! Panjang umur pemimpin kita! Hidup pemimpin kita! Hidup pemimpin kita! Betapa sialnya nasib saya. Dulu menjadi badut. Saat menjadi pemimpin pun tetap jadi badut. Badut yang bisa mereka atur. Badut yang membuat mereka terhibur. Sungguh, sangat sial nasib saya. Percayalah, jadi badut itu berat. Kamu gak akan kuat, biar para pemimpin saja. Hidup pemimpin kita! Hidup pemimpin kita! Panjang umur pemimpin kita! Hidup pemimpin kita! Hidup pemimpin kita!